السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Wellah ssnex id akni d-afex da. Ya weddi a Si Mimun, uxcin-d Si Baɛdi. Qaɛ Si Mimun, labas ɣur-c? Labas ɣur-c. Ass-a meqqran ad Ṣaḥḥa cwiya. Ass-a meqqran. الله يبارك فيك a weddi Ccix Sɛid. Mani kent, thenna cwi? Thenna cwi. Ṣaḥḥa cwi. Mani ṣṣaḥt, mani tixef? Thenna cwi. Mani ṣṣaḥt? Ass-a meqqran ɣur-k teddit. الله يبارك فيك. Mani kent a Ccix Sɛid? Thenna cwi. Mani ṣṣaḥt ukan, mani kent? Welḥemd, stir Rebbi, الله يبارك. Iwa, tẓeyyer cwi lweqt, wayenni ci bas ma kra. Ur yettiri ɣas lxir, إن شاء الله. Ur d am-ntinna xani. La, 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 la. Wa ur d-iddi ɣas iberriɛen. Yak thenna ukan, yak thenna ukan. Wah, sidi, ma ɣa c-inix. Tafuct, ṣṣehd, tarewriwin nit, ma لا إله إلا الله nit, ɣas nit لا إله إلا الله وصافي. Teḥma tafuct, teḥma tafuct. Ur ǧǧix ca ɣer mur t-id-kkix, ddreɛ as-d-iwḍeɣ ɣur-wen ɣer da, la ttinix a Rebbi ɣas ad d-afex ɣar awal. Bda la tmsur kif ɛeddini. Ma thenna g trewliwin? La, la, thenna, الحمد لله، اللهم لك الحمد، الله يا ودي، matta lweqt-a, ur tessin matta lweqt-a? Idda ca, idda ca. Yah. Ur tessin matta lweqt-a? La. Wa Ccix, wa hat الانتخاب aya. Tufiḍ nekk d uxcin-nni tamcina, rran bdɛawa yenna, wala yelli tkecmed nɛayd nefta. Hat nit ayenna ɣer d-ddix aya. Is ɣur-wen ca n lexbar ma d ur ɣur-wen illi? Yella ɣur-k lexbar n tterciḥ, الانتخاب wayenni ɛeddan. Ddan ɣur-k ya ɛawed ddud, ur teẓri deg-s. Ur da ssawalex f winna d-ddanin. Is ɣur-wen lexbar is trecḥex? Ddan-d ɣur-i ayt yemmi. S imeẓyanen s ixataren. Nnan-ac walu, cekka ɣir cceḥn ṣafi. Nniɣ-asen a weddi ur sulax. Hat illa ɣur-i lehmum-inu lla ɛeddant, lli tessent, yecfa Rebbi lxir, lehmum llan ɣur-i. Walayenni nnan-ac walu. Nnan-ac ḥram, ur yelli ca uryaz inna ca i teqbilt am nekk. Aywa, ma ɣa s-nix? Maci d rruḥ. Inna xennan imezwura a Baɛdi. A Sɛid Waɛli. Ddan d imezwura, inna xennan, inna ɛawden nnan-ax, ɛawden nnan-ax. Iwa, iwa, mi d-nsuḥellax, iyeh, walayenni udem n Ɛli, hat-inni meqqur ɣur-x bezzaf. Ur nɣi ana, ur nɣi ad nsuref awal-nnes. Iwa, maci yeḍher dɣi ceggin. Iwa, meqqur ɣur-x udem n Ɛli. Ad ur asen-akka awal iḥlan. Ɛla kull beɛda ur trafaq Ɛli. A Mimun, terẓiḍ ccreɛ ma ɣas teɣda d acu nixni. Aḥad ur tessufuɣ awal-nneɣ. Aḥad ur t-id-tessufuɣ. Cuf a sidi. Nekk dɣi ddan-d ɣur-i wudmawen am wudem-nnun. Wayen cahid ma yaẓi. Nnan-ac a sidi, ur illi ca uryaz i teqbilt am cekk. Mtafaqen. Ur ufiɣ ma sen-nnix. Iwa, ad ur ttini ddan-d yad, nnan-ax kan imezwura, hat imezwura nnan-nni taxef riɣ ad kkreɣ. Is nnan-ax ur yin walu. Kenni tṣeyyaḍen da tasen ur yin walu. Nekk riɣ ad kkreɣ s sferta, ad ix lmejhud. Baɛdi. Inna cadi. Iwa ma ɣa c-inix a Si Ɛli. Ini. Udem-nc meqqur ɣur. الحمد لله, udem-nc lxir. Walakin winna kkanin ya da ameddakel har ca ur d-yin, sul n tmerḍasat s winna s llan, sul sbiṭarat s winna s llan, sul iberdan s winna s llan, sul lmsakin s winna s llan. Iwa, ɣur-c netmenna akid yeffeɣ lxir, إن شاء الله. Ur dis ccekk i tenna qaḥ. Tenna, ad ur dis tcekka, ur dis ccekk qaḥ, ur illi ɣas lxir. Ur iḍher deg wudem-inu. Udem lxir, udem lxir. Ha, sɣed a Ccix Sɛid. Udem lxir, walakin dɣi udem lxir. Walakin azekka ur ssin ad iqqim udem lxir, ma d ur ittɣima udem lxir. Mimun uxcin. Hat ddheb la yettɣima 200 ɛam ddaw wacal, ay nnan imezwura. La yettɣima ya ur ɣur da ixesser. Hat ddheb aya. Iwa, la netmenna lxir. Wa netmenna akid yeffeɣ lxir. Ya ḥeyyan ur dis ccekk qaḥ i tenna. Iwa, ma tin imezwura ya ameddakel, atin gan-aɣ-t ɛawed, gin-aɣ-t. Ula ma nfer. Ɣas ɣir ur ɣ-d-yeddan awaj-nnu, سبحان الله العظيم. Wa awaj-nnu kif kif. Ayen ax-ittini wa, ax-ittini wa, ax-ittini wa. Tigi la qaḥ. A Si Mimun. Ad ur tawx f winna ddanin, hat bnadem ur imeswa. Bnadem ur imeswa. La tessnem nekk dɣi, Ur ɣur-i d-kkiren medden, taqbilt tekker-d s imeẓyanen, s ixataren, s tayetcin, s kulci, wa kulci yedda-d. Nnan-ac walu ya weddi, Ssi Ɛli, cegg-nni ɣa yir lmuraccaḥ-nnex sferta. Is d-iɛeyyen lxir. Iwa, teqqimem kenni, ha ddiɣ-d ssiwḍeɣ-awen lexbar. La s-nxi da ɣif tṣewwtem. Ur dayes cekkeɣ ḥit nna. Iwa, samḥ a Baɛdi, a Ssi Ɛli. Naɛam. Ay ɣur-c tekker lwacun, kkren ɣur-c irgazan, kkren ɣur-c imeqqar. Iwa, tenjeḥ-d dɣi. Iwa, tekkat tgemmi dɣi i tafuct tṣeɣ dɣi. Iwa, s Rebbi, s Rebbi. Zgun menca, la, la. La, la, tenjeḥ, la, la, injeḥ a Baɛdi, injeḥ. Ma? Injeḥ. Iwa. Injeḥ, injeḥ. Yac inna kkren d imeẓyan, kkren d imeqqran. Iwa, ur asen-d nekni ɣas g lxir. Ɣas g lxir, ih. Ha, hiya ṣafi, yuk wawal i yellan. Iya, iwa, iwa, yesɛeddan iwa yiwen. Lmuhim, ad nemcawar. Ha, ca inna ida. Ad nemcawar, ɛad ad ak-nerr lexbar. A Mimun uxci. Ur iqqim ay tcawart. Ṣafi, nenna awal izri. Tufiḍ-aɣ deg ttɛilla, ana nettemsawar f kul lmuḍuɛ. Dɣi tekcem-d ɣur-x a Ssi Ɛli. Tawiḍ-aɣ-d awaja. Wa nemcawar d ayt tgemmi, nemcawar deg ttɛid, rran-ac lexbar. A Ssi Mimun, is tugiḍ Ccix Sɛid? A Ccix Sɛid inna-yi merḥba. La, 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 nekk beɛda, nekk ula texbar a Baɛdi. Ad nemcawar. Ax temcawar ma Ccix Sɛid. Ṣafi, nenna Allah yesxer, Allah yesxer, ṣafi. Ur yelli ca uryaz i kemmi a nekka. Awa, yya, nsen-it, ya, wa nsen-it, ceggen beɛda. Iwa, ṣṣlat ɛla nnabi. Anu sal nuḥid. Iwa, ṣafi, ṣṣlat ɛla nnabi. Anu sal nuḥid. Anini beɛda ceggen urǧin telli ca. Urǧin telli ca. Ad ɣiri xad kkreɣ. Walakin ad ɣi trid ad tekker. Iwa, nekni ad nemtacar illa ɣur-k umtacar nekk d uxcin. Rraɛa ma ttawin-as, nekk ad ac-nesɛawen. Maci ɣas nekni si. Iya, ulac nixni lemcawar. Illa ɣur-k ma min sawal, illa lemcawar, nra zzawaj. Hada rraɛa. Ccix Sɛid inna-c ad ac-nesɛawen, ur ac-inna nemcawar a Ssi Mimun. Ccix Sɛid inna-c ad ac-nesɛawen. Ṣafi, awal. Iya, nas-nni tabaɛed. Ha? Kenni ɣas ad nemcawar. Ayyih, ayyih. Hadda nemcawar, nra-d lexbar. Ad ɣi cuf. Ayen akk la teẓẓuɣurem awal ɣer dat, illa maci ṣṣaliḥ-nneɣ. Nekk dɣi ad awen-iniɣ, nekk riɣ ad awen-ɛedleɣ iberdan. Riɣ ad ɛedleɣ tileggwa-yaḍ-nneɣ xesren, inna tessexṣer lḥemlt cḥal n lɛam-aya, lqaɛ ur dis-nt tidiwin. Riɣ ad awen-ɛawdeɣ lmedrasa. Lxir n l'umur i riɣ ad awen-xedmeɣ. Ur iqqim axef nettemcawar a Ccix Mimun. Ṣafi. Ṣṣlat ɛla nnabi. Tecfam-iyi lkelma, Allah yejɛel lbaraka. Ṣafi. Ṣṣlat ɛla nnabi. Aywa, ya nemcawar, maci d ara baɛdi. Nniɣ-as kan nemcawar, nemcawar. Dɣi Rebbi ac-iɛawen. Hadda nemcawar, ur ittili ɣas lxir. Ur ittili ɣas lxir. Ɣas lxir, ur ittili ɣas lxir a Ccix Sɛid. Ur ittili Rebbi ɣas lxir. Ur ittili ɣas lxir. Iwa ɣas lxir, mcaɛer. Iwa, ur ǧǧiɣ-awen lman. Iwa. Ḥima leɛmer atay. Awa sul xad tuxra ɣir yettsahad ɣur-sen zriɣ ɣer Ayt Ḥemmu Sɛid ad as-nsiwel xaw nitni. Ad ɣur-sen zriɣ. Qqim ɛla si leɛmer atay. Ad atay. Sur, cuf, imec ur d-ɛaydeɣ, ass n teṣwit nna tnejmaɛ. Ṣafi, mcaɛer, mec ur terẓim lweqt. Ṣṣlat ɛla nnabi, ha awal izri. Ha kenni tqeblem. Ha nemcawar. Ha kenni tqeblem a Ccix Sɛid. Iwa, ha xni nna-c ad nemcawar, illa yesɛa wa wicwar, walakin ur ittili ɣas lxir. Ur ittili ɣas lxir. Ur ittili ɣas lxir. Ur ittili ɣas lxir, ncallah. Iwa sidi, ur ǧǧiɣ-awen rraḥa. Ur ittili ɣas lxir. Ɣas lxir. Ur ittili ɣas lxir. Ur ittili ɣas lxir. Ɣas lxir, ncallah. Ncallah, ur ittili ɣas lxir, ncallah. Ncallah, ad ken-iɛawen Rebbi. Ur ittili ɣas lxir. Ittili ɣas lxir. Tilifunat beɛda nḍaḍer. Nḍaḍer. Ya ḥaǧa. Tajuɣi uqmu. Tajuɣi uqmu. Aqejdim. Ɣas ad yenjeḥ usas tayri baɛdi. Aqejdim iḥnini. Awa kra titellem. Yalla kra. Kra titellem. Iwa di Rebbi lxir. Allah hennik. Allah hennik. Ya, tini ma ɣer-x di uyur. Tini mani ɣer-x di smuter.